Harus mematuhi 4M. Tiga. Lah, Lah, lu nggak boleh begitu lu. Lah tadi lu bilang 4. Pertama, Cuci tangan, cuci tangan, pakai masker, pakai masker, menjaga jarak, menjaga jarak. Membagi rokok buat Itu juga kalau ada. Kalau nggak mah cepetan ngapa ke warung? Ngeledek gua lu. Suwe lu. Lama nggak manjak ya? Alhamdulillah gua karena kagak manjak badan gua jadi kembung. Sama, alhamdulillah gua tuh lama kagak manjak bro. Ya lu mah kurus tahuan. Ya emang panjer udah habis mulu sih lu mah. Ya lockdown lah. Iya, ini dalam rangka apa sih nih? Ini resepsi pernikahan Bang Jiong. Iya, temen kita no lagi ada di Pertamina. Mana? Oh no, Oh, emang dia jualan bensin? Itu yang pada salaman. Oh no, bukan Pertamina. Apaan? Pelaminan. Nah, iya, gue mah ingetnya kalau lagi jadi nganten begitu di Pertamina. Lu mah di POM ya jadi pengantin. Dandannya jelek, gue tinggal dibakar. Iya, ini Iya. buat rombongan besan Bang Agus yang sudah sampai. Udah sampai dari minggu kemarin. Hah? Lah iya. Emang ini besan dari mana? Ini biasanya dari jauh, Dari mana? Dari Kuningan. Ah, Iya, dari Kuningan. Ilok kali. Iya, makanya dia bawa-bawaan apa banyak begitu, nggak ada yang bisa kemakan. Lah, Iya kan dibawa-bawain dari Kuningan. Alah bisa Gus, gue itu bisa lah. Lah kue dari Kuningan. Lah keras. Iya kan kagak bisa kemakan. Tapi alhamdulillah. Iya, dia kemarin udah tujuannya udah apa sih? Lu jaga jarak, lu jaga jarak sama gua. Emang apa sih? Enggak, lu ngomong aja. Udah gitu mulu. Gua lagi kena pelek. Oh, selesma. Ya itu. Nyok, kita lanjutin lagi ya. Ayo kita nyanyi yuk. Hah? Nyanyi. Emang lu bisa nyanyi? Lah, gua mantan Oh, mantan penyanyi. Tukang somai. Hebat juga. Kentut. Hanya Bang Agus kita nyanyi, kita balancing vokal sebelum rekan-rekan artis. Heeh. Nah, lu mau nyanyi apa? Pop, keroncong, gambang emang udah paknya. Gua nggak main begitu, biasanya gua main di rock. Wah, yang penyanyinya, gitarisnya gondrong-gondrong. Iya, ini kan gambang keromong ada keroncong, tapi gua nggak hobi. Lah, Tapi gua hobi mainnya di rock. Iya, yang pemainnya yang gondrong-gondrong. Rock bini gua. Iya. Rock bininya. Nyok, nyanyi nyok. Nyanyi. Iya, Lagu apa ini? Terserah lu. Sesal dong, sesal. Sesal ya, sesal ya. Karena dia lagi mengingatkan yang masa yang sudah disesalkan. Ya. Ada 2M soalnya. Lah, apaan 2M? Margonda. Mardodong. Marlodong. Gue mengingatkan gue ditinggal kawin, Bang. Oh, lu pernah ditinggal kawin? Gue ditinggal kawin, apa lu tahu sendiri? Waduh, gua sebagai teman. Aturan mah gue panjang, gue undang-undangin. Iya. Kesentul kagak jadi. Sentulnya longsor. Sedih banget. Aduh. Neng, tega banget lu ngianatin gua. Ya, gua turut berduka cita ya. Buset. Oh Amine, abang sungguh Sedih bener ya. Nyesel sekali. Jangan tawa dong. Jangan tawa. Diam-diam cinta Mine buat abang sendiri. Nyatanya betul-betul gak disangke, gak diduga. Diam-diam Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang Hancur lebur gak berguna. Niat nike tahun depan di bulan haji, tapi sekarang lebih baik gue nyari lagi. Gus, tempat tidur lemari udah gue bawain, Dia dibawain ke rumahnya. Panjang udah gue DP-DP. Terus ngapa? Gue main lenong, Gus. Apa? Gue ditinggal kawin. Gue jadi Oh, namanya sedih. Seduhin kopi ngapa? Ntar air panasnya belum mateng. Bener sedih ya. Hey. Oh Amine, abang sungguh nyesel sekali. Abang kira cinta Mine buat abang sendiri. Betul-betul gak disangka, kagak diduga. Diem-diem Mine serong ame yang lain. Cita-cita yang semula kita bina, tapi sekarang hancur lebur nggak berguna. Sedih amat ya. Sakit ya. Jangan nangis. Niat nikah tahun depan di bulan haji, kalau begini lebih baik gue nyari lagi. Gua kalau nginget-nginget gue nyesel, Gus. Nyesel banget ya. Gue pengen nangis, bener gue nangis ini, gue sedih banget ini. Lu sedih nangis, sedih karena gua, Gus. Nggak punya duit. Sama, Gus, kalau gitu mah. Ini lagu apa sedih amat sih? Iya, namanya cerita ini mah. Oh, jadi cerita dibalik di dalam lagu. Iya. Oh, jadi kita sampaikan perasaan kita lewat lagu. Karena memang lagu itu kalau kita hayatin, wah, ilah Gus. Iya, namanya sampai sedih banget. Iya, gue jadi pengen nang kan. Iya, nangis. Nangkring. Jangan kan lu, gue juga pengen. No, kayak Jiong no begitu no. Hah? Nah iya kayak Jiong begitu tuh. Bang Jiong, tenang aja, kalau kagak mampu undang saya. Ngapain lu? Lah, ngapain kek? Lah, lo itu mah udah urusan dia berdua. Lah kalau kagak kuat mah boleh aja Gus, kalau namanya temen mah harus bantu. Tapi alhamdulillah kemarin kerjaan dia nggak terlalu berat di pasar. Kerjaan dia? Tak sekarang udah punya bini, kerjaan dia numpuk. Wah banyak dong, berarti tambah berat lah. Hah? Kalau namanya pekerjaan numpuk berarti tambah berat. Kerjaan dia sekarang numpuk. Lah iya berat Gus. Lah numpuk bininya. Jadi. Nah ya. Kemarin mah di pasar cuma nulis doang. Iya. Sekarang? Numpuk. Numpuk ya? Iya. Eman juga kerjaannya kemarin numpuk. Gus. Siapa? Eman. Eman? Iya numpuk bininya. Numpuk ondel-ondel. Bagus juga. Kentut. Kita tadi udah nyanyi lagu-lagu dari Bang Benyamin. Iya. Nah, sekarang kita beralih dulu ke lagu-lagu lagu-lagu zaman dulu, lagu-lagu gambang asli tempo dulu. Di sini masih pada suka lagu-lagu gambang kromong. Alhamdulillah di sini masih keluarga besar gambang kromong Cahaya Subur ini. Iya. Kita bingkiskan lagu ini, kita persembahkan buat tim-tim yang ada di sini tuh ada no, pimpinan Senmis. No, pimpinan Senis. Senmis. Hah? Senmis. Senis. Senmis. Senlis. Buset deh, Senlis dah. Senis. Nah, itu benar akur. Iya. Iya, buat Bang Odon kita bingkisin semuanya pada di belakang semuanya doh buat Ini Bocimet, ada Bocimet. Ada no pimpinannya Bocimet tuh. Bocimet. Ono bos apaan? Ono Susah bos amat. Senmis. Hah? Senmis. Senmis. Heeh, nah ini Bocimet. Lah, ini pimpinan mana ini? Itu pimpinan ondel-ondel. Tuh. Ini ada beberapa rekan-rekan artis, Bang Agus. Oh. Alhamdulillah kita langsung panggilin aja. Kita panggilin aja lagu-lagu gambar ngomong ini kita bingkisan buat Pak RW. Pak RW. Yang ada di samping Oh, semuanya Pak Pak RT 5. Nah. Pak RT, Pak RW, iya. Bukan semuanya, main. Iya, yang ada di sini. Biar pada dengerin lagu-lagu gambang dulu. Iya. Nyok, kali ini ada Empo. Deh. Siapa sih ono yang rambutnya pirang? Selo, Selo. Tahu ini. Selo siapa sih Selo? Rika Karselo. Selamat apa datang siapa? buat Mbak Haji Roimin. Tuh. Pak Haji Roimin. Iya, Mbak. Ini dia lagi ngasih nih, ngasih nih. Wah, Hah? Lah tenang. Tuh, tuh bacain, bacain. Gus, Gus, Baca. bilangin bos sama bapak pulangin, Oh, no, pulangin. mamang gua yang minta, Ya. Mamang Badeng. Pulangin, pulangin. Mang, Mang, Kalau namanya minta laku mah jangan pakai segala, pakai duit-duit 50.000. Mang, ini MC nggak mau, Mang. Ini 50.000 lagi. Malu-maluin orang seni, Gus. Tuh, seni malu-maluin. Iya, kalau ada mah yang cepek, Gus. Lah. Mamang gua kagak enak, Bro. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Iya, minta lagu, Bang. Nah, lagu apa yang diminta? Insya Allah ntar saya bawain. Lagunya Stambul, Bul. Stambul, Bul. Bos, lagunya Setambul. Lu udah pakai kacamata masih liwer aja. Iya, kacamata gua ada warna kuning. Gua taruh dulu warna kuning. Iya, berubah mata lu kok. Ya, kita bacain lagi. Ada jala-jala. Buset deh. Emang lu mau nyari ikan? Jali-jali. Oh iya, jali-jali. Artisnya yang cakep, Bang. Wah, jangan salah, penyanyi saya sekarang kagak ada yang pakai celana. Wah, namanya apa namanya pakai baju dress? Hah? Baju dress. Oh, bukan pakai celana ini. Iya, pakai rok semua yang panjang. Kagak pakai celana. Iya, celana lepis. Wah, kagak pakai celana ini mah. Lu celana yang mana? Berarti panjang dong. Buat telanjang. Kagak lah. Nah, itu nggak pakai celana. Pakai androk. Oh, pakai androk. Iya, kan androk mah bukan celana. Oh, betul. Iya. Yuk, kita bacain aja lagi dong. Ini pokoknya buat ih, buset deh. Duh, lu baca ini. J aja J aja N. N. Jajan. Jajan. Jajan nenek-nenek. Dah, bukan. Tuh. Tahu tulisannya gue mah kagak yang ini. Iya, sama. Iya, gue mah orang Ini sekolah. mah rumahnya orang dulu sini. Bukan, ini orang sekarang. Kalau dulu kagak begini. Yuk kita bacain aja langsung ini lagunya. Nih, maksudnya artisnya Artisnya jangan yang cakep, jangan nenek-nenek. Oh begitu. Iya. Ini bang siapa? Makasih Bang Haji. Bang Haji Suherman. Nah, mintanya Ada lagu Setambul sama Jali-Jali. Ya, yuk kita panggil aja penyanyi Empo Rika Karselo. Heh, nyanyi lu. Empo Rika. Sama Pos Sulis. Ini nyanyi. Ngapain? Nyanyi. Tenang aja kalau nyanyi. Gua. Bang Giarji yang punya keong. Yuk, Empo Rika. Oleh, oleh di kota raja. Oleh, oleh di kota raja. Boleh tak boleh memang dibawa Terima kasih, Pak Iwan, saja. ya. Ai dari mana nona? Dari mana memang datangnya lintang? Dari mana memang datangnya lintang? Dari sawah, dari sawah turun ke kali. Karena memang datangnya cinta. Dari mana Bang Jiong datangnya cinta? Buset, pantatnya dia bisa geter semua ya. Gus, gue nggak boleh bergerak Gus sama Aji Gus. Sama Gilang Dirga gue nggak boleh gerak. Agus, mohon maaf ya, lu jangan di sini. Memang apa sih? Gua ngeri embel-embelan. Badannya terlalu gede ini. Iya udah gua gede, samping gua gede, mana dia makan kagak bisa diem. Itu udah ditukar sama yang kecil, udah ditukar sama yang kayak lidi. Baik para hadirin. Iya. Bang Giang. Dari mana memang Bapak Haji Herman datangnya cinta. Dari mata, dari mata turun ke hati. Tarik Pak. Siapa tadi? Tahu? Bang Haji Suherman. Pak Haji Suherman. Yang mana Pak Haji Suherman? Di belakang. Tarik ah. Pak Haji Hasan. Saya ditinggal. Semana sih? Iya lupa gue lockdown, lockdown jadi lupa. Semana jadinya? Semana sih nariknya gue? Kelamaan. Kelamaan lockdown. Coba Neng Sulis tarik. Coba Neng Sulis tarik. Oh segitu. Gilang Dirga, bule lupa ini nariknya kalau udah berhenti mah. Gue lupa. Oleh di kota raja. Tuh kan, Pak Haji emang udah lebah begini mah makin lupa semua. Di bawah saja. Berbunyi. Haji. Mana? Pak Hajinya mana sih? Jauh banget ya. Di mana Pak Haji teh? Di belakang. Udah selesai itu, udah selesai. Gue jadi lupa semana tadi Bang Uban. Saya ditinggal. Kok jadi saya ditinggal sih? Tidur. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Kena juga. Kena. Pak RT 05. Pak RT 05. Pak RT 05, terima kasih Pak RT. Saat tadi. Jangan main HP aja Pak RT. Liatin saya lah. Pak RW. RW berapa? RW 2. Sedari dulu sudah dibilang. Setengah hati lah buat apa? Tarik, tarik, kasih. Pak Agus. Haji, Pak RT makasih. Si Agus bisa ngegibrik. Dia menyayangin gua. Agus rajin. Agus rajin. Karena DP-nya udah ngambil banyak. Udah habis kali. Oh, dari Besan ada Bos Aceng, ada siapa lagi? Lah banyak no, pada di sini no masih. Emang tukang gong sial jasa, Kenapa emang? sial dangkalan. Apa sebab? Ngasih unjukir gudang garam merah. Terus? Tadi dilemparin Samsu Repil. Kentut lu. Tenang aja main di sini mah, jangan ngomong-ngomongin masalah rokok. Bang, gua nggak ngomongin masalah rokok. Tenang aja. Orang ngelemparnya di depan gua. Ntar juga dipikirin sama Cang Nasir, sama Nasir. Hah? Nasir lagi ngodok aja Nasir. Nasir? Iya. Lagi nyerodok. Oh, mau ngambil duit, mau beli rokok. Kantongnya gatel. Sini gue yang garukin. No, kok lo mau no? Ada isinya cuma sebatang. Tadi lagunya enak banget itu kita udah persembahkan buat Pak Haji Suherman. Terima kasih banyak. Pak Haji Suherman, Pak RT, ya alhamdulillah. Mamang Badeng, semuanya tuh. Ada Pak RW, ada Bang Odon. Tapi ada satu lagi Gus, apa tuh? Lagunya belum diputerin. Lagu apa tuh? Jali-jali. Jali-jali. Bang Siantan. Ah boleh. Nah, kalau Bang Siantan makan gue bisa. Emang bisanya itu doang. Nyok, kita lanjut lagi Nyok. Ayo ngapa? Kan kelamaan gak kemanjak ini. Itu Uban lagunya Rokok Diketek ya? Rokok Diketek. Buset deh rokoknya asem amat sih. Rokok di Samsu. Gua yang super. Si lege gudang garam merah. Wah. Wadaw. Kode mulu. Ya, ayo kita jali-jali Kembang Siantan. Nih. Spesial masih buat Bapak Haji. Layang, layang terbang melayang. Kalau layang-layang terbang melayang, ya kalau jatuh di kongsi memang di kabar wayang. Layang-layang terbang melayang. Kalau layang-layang terbang melayang, jatuh di kongsi memang di gambar wayang. Kalau siapa bilang empok memang tidak disayang nona. Siapa bilang tidak disayang, anak satu memang semata wayang. Jali-jali memang Siantan lagunya saya. Jali-jali Siantan lagunya saya bernyanyi memang banyak temannya. Tarik Pak. Rindu ada jenjang Semarang, sayang jiwa yang manis, ambillah kisah di kampung ini. Rindu ada jenjang Semarang. Tidak sama abang seorang. Jali-jali lambang siatan sayang, jali-jali lambang siatan, yang matanya jeli baru kelihatan. Girang guna girang di Bandung, sayang jiwa yang manis, mati saya tutupi. Girang guna girang di Bandung, sayang jiwa yang manis, jiwa yang mati saya tutupi. Putus benang gampang disambung sayang, putus benang gampang disambung, putuslah cinta kemana cari. Jali-jali gampang melati sayang, jali-jali gampang melati. Ya jali-jali mohon berhenti. Mana MC? Kenapa? Kenapa? Tenang, lu mah udah di atas panggung aja di situ, udah dipajang. Duke ondel. Iya itulah tadi lagu. Hah? Iya ngapa nek? Jali-jali jalan kaki. Tenang saya bawain. Ini spesial lagu ini lagi ada yang dengerin ya nek. Tadi lagu-lagu Sianci. Tadi lagu Siantan. Kenceng juga lu mah. Hebat juga suara lu. 5 juta? Gope? Yang apa itu? Makasih ya. Iya itulah tadi lagu Kembang Siantan. Sekarang ada lagi yang minta lagu dari orang tua saya, nenek saya. Minta lagunya Jali-Jali Jalan Kaki. Jali-jali jalan kaki. Nanti ada lagu lagi selanjutnya permintaan dari Bos Miss. Minta lagunya Cente Manis. Cente Manis. Lagu ini dibuat para yang ada di belakang no katanya. Iya. Buat emak gua lagunya Jali-Jali Jalan Kaki. Iya. Tenang mak, saya bawain timbang Jali-Jali Jalan Kaki. Nah Bos Miss minta lagu Cente Manis. Cente Manis. Dia udah nuker. Oh nukerin duit. Sepatu sama sendal. Boleh juga sepatunya buat gua. Hebat juga kita nggak dibeliin sarung tangan. Lu mah curhat sih Gus. Ayo jali-jali jalan kaki buat emak. Kita bingkisin juga buat yang di samping kiri yang ada pakai baju merah topinya putih. Buat Bang Oden, Bang Aden. Ya kita bingkisin buat semua di sana biar pada dengerin lagu-lagu nih. Zaman dulu. Lagunya Jali-Jali Jalan Kaki. Saya jalan berbelok-belok mak, jalan emak berbelok-belok, ke kanan mentok memang, ke kiri mentok, jalan buntu. Kalau saya jalan memang emak berbelok-belok, iya jalan ada berbelok-belok, ke kanan mentok memang, ke kiri mentok. Kalau saya jalan memang takut ular sendok bapak, jalan memang ada ular sendok. Saya ngelangkah memang takut kesantok. Makasih, makasih. Penyanyi belum penyanyi. Kalau jalan saya memang takut ular sendok sayang. Bos takut daerah mah ular sendok. Jalan memang saya takut kesantok. Tarik kok. Satu dua si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Kalau tidak sama kuda yang bilang. Bos tahu. Bos tahu. Satu dua si kuda lari. Satu dua si kuda lari. Kalau tidak sama kuda yang bilang. Hey, Pada masing-masing ya. bos jangkung. Bos jangkung. Satu dua gampang dicari. Bang Manap. Bang Manap. Satu dua gampang dicari. Tidak sama dia seorang. Jali-jali dari Cibubur sayang. Jali-jali dari Cibubur. Kami bernyanyi untuk menghibur. Sangat Juming, makasih ya. Kue bolu memang kue rengginang. Kue bolu kue rengginang Bang Ajumin. Roti lah roti memang dalam ketapang. Kalau kue bolu memang kue rengginang. Kue bolu kue rengginang. Roti lah roti memang dalam ketampang. Sedari dulu bos jangkung memang sudah dibilang sayang. Dari dulu sudah dibilang. Setengah hati memang si buat apa. Kalau jali-jali memang jalan kaki lagunya sayang. Jali-jali jalan kaki lagunya. Saya bernyanyi memang banyak kawannya. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi. Buat rombongan besan bos Aceh. Bergambar goyang. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kongsi, jatuh di kongsi, bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang? Siapa bilang tidak disayang? Ada di hati ya cuma abang. Mobil piang, taksi tendangan sayang. Taksi tendangan. Mobil piang, taksi tendangan. Enak juga ya. Iya, ini tadi lagunya lagu Jali-Jali Jalan Kaki. Permintaan dari nenek saya. Nenek lu kagak kenal. Gua apa lupa sama nenek gue dewek gua. Iya. Terima kasih buat nenek Masni. Ah? Jangan repot-repot ya. Ya namanya cukup segitu. Alhamdulillah. Ya, J. Iya. Asar masih lama ya? Satu lagu masih bisa kali ya? Iya, masih ada centeng nangis. Hah? Centeng nangis. Centeng manis kita belakangin. Nah. Sekarang ada yang duluan yang udah ngasih panjer, minta lagunya Kembang Jatuh. Buat bos ikan. Ah, bos jangkung kemana bos jangkung? Hah? Pokoknya permintaan lagu ini yang gak mau disebut namanya, bilangnya bos ikan gitu. Dia minta lagunya Kembang Jatuh. Lu mau kemana lu? Lah gue duet sama Agus. Lah, itu kan duetnya cowok sama cewek. Lah bukan marah lah. Ono pirang dia turun, Dea turun. Lah lu mau turun lah gue duet sama Agus. Iya. Wajar dia marah. Kenapa? Nyip. Lah orang dia ngomong sendiri. Jangan mancing-mancing gue loh. Lepasan lu. Lah kata dia. Mana? Nyok, entar keburu asar. Yuk. Ini lu duet, ini duet. Lah Agus rokoknya doang diambil. Lah suruh duet kagak mau. Bagian gua mah. Ayo. Hey. Buat yang punya lagu aja. Buat bos ikan. Empok dari mana? Habis kondangan, Bang. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Sudi kakiranya seiring jalan bersama. Kok kembangnya jatuh? Mana Bang? Boleh abang pungutin? Boleh. Empok bodinya botol. Masa? Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah, sayang kene belum, abang antar ke rumah, tapi yang jadi gondok. Boleh dia bos ikan? Empok dari mana? Habis kondangan. Apa boleh numpang bertanya? Boleh. Sudi kakiranya seiring jalan bersama. Empok kembangnya jatuh, biar abang pungutin. Empok bodinya botol, Wadaw. abang yang anterin. Dah. Nih. Agus rokoknya doang mau nyanyi ge ora. Kata siapa sih ntar giliran gua nyanyi, ilah lo. Tenang aja, terima kasih buat bos ikan. Yang kagak lah lu tadi katanya kagak boleh disebutin namanya. Ih, bos ikan, tapi namanya mah kan ada. Oh bos ikan. Gitu doang, itu permintaan lagu dia. J, Yeay. iya kita sebelumnya mohon maaf nih, karena dikit lagi. Apa? Waduh, mau kemana, Pok? Hah? Nomor WA aja. Bok. Lu kemana kalau sama perempuan? Nah ini nih, bos gua nih. Ini nih. Setan. Buset kali gua minta lagu ngasih duit, ngelonong aja ke sono. Dia lagunya ya tukang gong. Ye, Agus, ini alhamdulillah permintaan lagu banyak banget. Ini buat Bapak Haji RW 02 dari Bang Aden Kebo. Nah ini Bang Aden Kebo. Iya Bang Aden Kebo. Kebo bukannya Kebo. Kebo. Iya. Ke Bobo Kebo. Iya. Kan? Ke. Lagunya mobil kentut. Buset yang lagu Jawa Barat. Iya. Mobil butut. Oh iya mobil butut. Mobil mah gak bisa kentut. Tapi begini Bang Agus. Iya. Karena memang berhubung waktu kita juga ini mendekati waktu azan asar. Iya dikit lagi asar. Iya, ntar kita sambung lagi. Ada cente manis, ada mobil butut. Ada tukang gong nih. Tukang gong nih. Pokoknya kalau ada sumur di ladang, boleh kita bernumpang mandi. Kali ini saya pengen madang. Ya. Ntar kita jumpa lagi. Kita groyok ke sono. Baik, kita istirahat dulu sejenak. Ya, kita break sound. Ya.